Jadi anak magkakadulong ni Manong Tamahita di partit kinon ukasatay magumasahawa na magkanahon law magkakadulong ni naman mawit tadi. Jadi nakalingan nung mahupasat kami tujung mo ina tujung na boragi jalan maik penunga pohat ke lain nami hera nami sian julut tak tui mana pasal penani mendapat Tuhan di sianani bukan nami tujung mo itu asal buka menang dinarikan tu ibaratku tujuannya dia pasang-pasang di debatan asa markubuhu dinaraw mga lugahon pangulungo ni Portillo asa sehat to dalam markubo bebas boy para kumuluhan mo sa luhod na pahupunami berenan di luman itu hamay marotku kasi malohana di luman ihugugun hahi masuk hugug kahay matulungan asa buka manang dinaringan sabi ko na may daw mo ito muna sa'y tukime ho margo ko mahuli si tawang sunce sa sulang di komento asalang tu himas nama ho bisa luhut dinaraw manunang kasulong asal maguho jadi tuk sa orang pinagoy pasartami sa natin kay nadabot asa tutabona nila tutong kinapar niya hamang tunjul ano